Abi ko Tagalog, karay agli. Kaya mau balon. Rugi agli ako kaya sa baybay tang Nigman. Lagaw-lagaw jay aga pa. Nami mag panaw-panaw dyan sa may baybay. Yakon kay mau may bit-bit nga wheelbarrow, mamurot kunot plastic dyan ay mga plastic bottle. Pakilo. Pag may agli ang ginatawag nga balsa, anat niting, balsaran, ginabutang ranog to sa laod. Kag butangan payag sa babaw, kag manginaon. Tapos may mga gwardya ron rugto, mga tatlok bilog. Magbalon to ba pag magrulag-ok. So kaya nga adlaw gli maagdo kami sa may banwa. Mabakal kami tang puna. Pangkagid bla. Testingan namo ng sangkapardo lang anay. Kag ugto kami halin kaya rin sa ano? Sino to uncle ni Mataw? Ugto kami halin kaya sa nang uncle nagbuel kami lista ugto kung ano ang kinanglan pang obra it ano it kagid. So may listar na ko diyan nga dara. Kaya imaw kaya maagtor kami sa banwa. Ibakle naman to abaga operator tang ano ang anang sound system just may tricycle. So gabi ahira kami bago sa banwa kaya. Kag nakaabot ron gid man kami diya sa tindahan kang mga puna, nylon kag iba pa nga garamiton para sa dagat, sa mga hilig mang dargat dyan. O rugya kami ga ano kya, ga pamakal. So flex ko lang gali ang tindira, so daumaan ko vlogger man niya. So gintao ko sa ana ang akin nga lista nga dara para makwenta na akong pira ang amon nga baraydan para sa amon nga item nga kinanglan. Kag habang ginakwenta na, so ilibot ko anay akin nga kamera rugya. So muya gali ang ana nga mga available nga mga ginabligya rugya sa anang pistong ya. May mga net man gali rugya nga pwedeng ipangliod sa inyong alaga nga mga manok. Kag ang akin gali nga gusto nga sukat itpuna o imaw it available, so kinanglan pa nga mag-order o mangita anay tana para may matao imaw sa akin. Kag hindi iranggid man ako magagto sa ibang ya nga mag-usoy pa dahil rugya ranggid tangya. Ipa-orderin talagay kag ibaydan para sa pira ka adlaw sure buldo niya atin mabalikan kag mabuol natin ang atin gusto nga item nga bulan. So hasta lang anay rugya kaya kita mga katoldok dahil nagatumor na nga akin nga driver mangita tanaya it hapitan nga parisan ba.